pekerjaanku memang tidak membuatku kaya. Dari pekerjaan ini aku belajar bertanggung jawab, belajar bertahan, dan belajar menghargai proses. Dan dari pekerjaan ini aku hidup, bukan numpang hidup. Aku makan dari keringat sendiri, bukan dari menjilat, menipu, atau memanfaatkan orang lain. Mungkin nilainya kecil di mata manusia, namun cukup besar untuk menjaga harga diriku. Karena prinsipku tegas, cukup bajuku yang kotor bukan penghasilanku.